Назад беги быстрее! Алло. Короче, я в запаре утренней, забыл у тебя фотоаппарат. Я, короче, сам не опоздал, блин. Жесть, тут во всех пробках с утра жопа просто. Так что я без фотика, имей в виду. Давай. Тоже нападающий там в краю быть. Иди за ним, встречай! Встречай! Долго очень. Встречай! Саша первый! Саша! Там зону смотрите, не заезжайте, вратарскую зону. Вратарскую зону не заезжайте. Пока нога. Саша, почему ты здесь не первый? Что ты ждёшь? Ты подбирай сам шайбу. Давай, давай, давай! Всё, назад, Леонид, встречай! Двигайся! Иди, иди, один, один. Встречай! Иди, Вова! Надо за ним кататься. Вытягивай, прокатывай. Можно ехать. Двигайся быстрее! Ноги включи! Выйди! И у тебя коридор, ноги быстрее! Ногами работай быстрее! Двигай! Карим, назад! Посмотрите, где мы все играем. Возле шайбы. Капитан, два игрока стоит. Кем-то. Да? В зону не смотришь, блядь. Не понимаешь правила, что ли? А?